mafundisho haya rero inyigisho hizi kwamba ninasema ni nini hitaji kuu la makanisa mengi ya leo duniani. Bivuga ati nuwe utwara ukuru w'amashengero menshi yo kwisi. Makanisa mengi kuna vitu ambavyo wanahitaji kwa siku ya leo. Ni kuvuga amashengero menshi ari ibintu byinshi bakeneye. Maana katika mambo haya ya kimungu ambayo au ya Kikristo ambayo tumo ndani yake, kuna makanisa ambayo kuna vitu ambavyo wanatia mbele sana kuliko vingine vya muhimu. Ni kuvuga muri ibi bintu by'Imana cyangwa by'Ukristo, amashengero menshi ari ibintu kanaka bashira imbere uzuri by'Imana. Na ndivyo tuko tunaangalia. Kandi rero ndio tugiye kuraba. Iko kuu la mafundisho yetu. Ni kuvuga icheto gikuru ndani ya Isaya. Ni kuvuga muri Isaya sura ya 4 mstari wa kwanza. Igice cha 4 mstari wa kwanza. Igice cha 4 umurongo wa 4. Maana ndipo tutaona kile ambacho andiko kuu la mafundisho haya ambayo tunayo. Aho tuzobona urufatiro runini rw'izi nyigisho. Naomba ufungue Biblia yako. Rero ugurura Biblia yawe Isaya sura ya 4. Isaya igice cha 4 mstari wa kwanza umurongo wa mbere. Inasema hivi, hakuga na siku hiyo wanawake 7 watamshika mtu mume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu na kuvaa nguo zetu wenyewe, lakini tuitwe tu kwa jina lako, utuondolee aibu yetu. avuga ati uwo munsi abakobwa indwi bazofata umugabo umwe bamubwire bati, tuzokwirira ibyo kurya byacu, tuzokwiyambika impuzu zacu, kimwe gusa uduhe kukwitirirwa izina ryawe, nawe uduteture. Tunasema kwamba huu ndio mstari mkuu ambao unaongoza mafundisho haya. Urugo muremure mkuu uzorongora zino nyigisho zacu. Sasa kwamba watu huyu unabii ambao ulitolewa, ila watu wanajua kwamba jinsi atakavyotolewa ni wanatarajia kwamba wataona kila mwanaume anakuwa na wanawake 7 ambao wanamwamania. Huwe n'ubuvugishwa bwaje gutangwa, rero abantu bo bari biteze yuko buri mugabo wese azotwara umugabo. Sasa kwa hiyo tunaona kwamba jinsi watu wanavyofikiria haiko ndivyo unabii huo unavyozungumza. Rero kwa abantu bagiyumvira siko ubuvugishwa bubivuga, ila tuliona kile ambacho kinachukua nafasi ya wanawake hawa ni kanisa. Rero kwabonye ikibanza nyamukuru bano bigeme bafata ni shengero. Bisa kwamba na mume huo wa kanisa hilo ni Yesu Kristo. Kandi umugabo w'iryo shengero ni Yesu Kristo. Maana sasa kwa hiyo tunaona kile ambacho makanisa mengi ambayo yanaitwa kwamba ni makanisa ya Kikristo, kile ambacho wanachohitaji sana. Rero twabonye yuko ikintu nyamukuru amashengero ya Kristo bakeneye kwa hicho. Bisa kwamba tukaona kama jinsi hao unasema hawa wanawake walisema tutakula chakula chetu. Nkuko ubuvugishwa buvuga yuko abakobwa bavuze yuko tuzorya ibyo kurya byacu na tutajivika sisi wenyewe, kandi tuzokwiyambika. Tunataka wewe mume uitwe kwa jina letu, tuitwe kwa jina lako wewe. Mugabo ukeneye yuko tuzokwitirirwa izina ryawe, afu ili utuondolee aibu yetu, hanyuma uduteture. Nisema kwamba na tunajua kwamba kwa kawaida ya ndoa tunajua kwamba mwanaume ndiye anashughulikia mwanamke katika mambo yote. Leo mu rugo twazi yuko umugabo niwe yitaho ibintu byose, ndiye ambaye anamlisha mkewe, niwe anakugira umugore, ndiye ambaye anamvika mkewe, kandi niwe amwambika na katika mambo mengi yote no mu bindi byose byinshi. Sasa hapo tuliona wazi jinsi mambo yalivyo. Rero aho twabonye neza ko ibintu bimeze, kwamba Biblia inasema wazi kwamba
kanisa ni mwili wa Kristo. Yuko Biblia ivuga neza ivyerekeye yuko ishengero ari umubiri wa Kristo. Na Kristo ndiye kichwa cha kanisa. Kandi Kristo ubwiwe niwe mutwe w'ishengero. Na Biblia inatuambia kwamba kanisa ndio bibi harusi wa Yesu Kristo. Kandi ishengero tugira neza ijambo ry'Imana tugira neza yuko ishengero ari umugeni wa Kristo. Na tena bwana harusi, yani mume wa bibi harusi huo ni Yesu Kristo. Kandi mume wa bibi harusi ni kuvuga umugabo w'uwo mugeni ni Yesu Kristo. Yesu Kristo ni Yesu Kristo. Sasa hiyo ikatuonyesha wazi kwamba kuna makanisa ambayo yanaitwa kama ni bibi harusi. Leo ndio byakoreze neza yuko hari amashengero yitwa umugeni, na kuna wengine ambao ni Wakristo ambao wanaitwa Wakristo. Hariho n'abandi bitwa Abakristo ambao wako ndani ya makanisa bali muri ayo mashengero bake wanagombania ili waitwe Wakristo tu. Wao barangira kwitwa Abakristo bake waitwe kwa jina la Kristo tu, bitirirwe izina rya Kristo gusa, ila hawahitaji chakula cha Kristo, mugabo badakeneye ibyo kurya bya Kristo, tena hawahitaji mavazi ya Kristo, kandi badakeneye ibyambagwa bya Kristo, ila wanataka wanamwomba Kristo akubali wao waitwe kwa jina lake. Wao basaba Kristo ngo bamwitirirwe, bake waitwe watu wa Kristo, bitirirwe izina rya Kristo. Basi tu hicho kinatosha kwao, hicho kirangije wafanye jinsi wanavyotaka, ariko ibindi byose babikore uko bavyigombera, bake wakule chakula chao, bagivyo kurya byabo atari cha Kristo, bake wavae mavazi yao, hapana mavazi ya Kristo, bambare imyambaro zabo atari za Kristo, ila waitwe wa Kristo, mugabo bitwe Abakristo. Na kuna makanisa mengi sana, hariho amashengero menshi ambayo bake yanaitwa ya Kikristo tu, yitwa ya Kristo, ila hawapendi neno la Kristo, mugabo wanakunda ijambo rya Kristo. Bake wanaishi makanisa yanaishi kwa maneno yao wenyewe. Ayo mashengero abayo bw'amajambo yabo gusa, na hawapendi wavae kama Kristo anavyotaka. Leo ni bakeneye kwambara nk'uko Kristo ashaka, wanataka wavae jinsi wao wanavyotaka, bashaka kwambara nk'uko babyifuza, ila nia yao kubwa waitwe wa Kristo, ariko intumbero yabo nyamuni ni kwitirirwa izina rya Kristo. Make jina hilo lifiche aibu yao. Leo kugira ngo iryo zina lishobore kunyegeza isoni zao, sema kwamba wawako tena makanisa ila ni wachawi au makahawa au wanafanya madhambi mbalimbali, ila hivyo Wakristo kufiche tabia hizo ambazo wako wanafanya. Leo bari mu mashengero n'abasambanyi bakora ibyaha bitandukanye, ariko kugira ngo bitwa Abakristo iryo zina rice rinyegeza ibyaha byabo. Na sasa tukaona kwamba Yesu Kristo wa kweli huyo ambaye tunaamini, leo tubona yuko Yesu Kristo w'ukuri wo twizeye anashughulikia kanisa lake kwa kulilisha neno lake, yitaho ishengero ryiwe mu kurigaburira ijambo ryayo, sasa kwamba ili kanisa liweze kukua, kugira ngo ishengero rishobore gukura. Sasa hayo makanisa, ayo mashengero rero na hao Wakristo wengine, nao Bakristo bandi bake ingawa wanapenda watu wa Kristo ila hawataki neno la Kristo, nao bavuga kwitirirwa izina ry'Abakristo badakeneye ijambo rya Kristo, bake wanataka wajilishe maneno yao wenyewe, wao bashaka kwigaburira amajambo yabo bwite. ndio wale ambao wanashinda wanaunda maneno wakisema kwamba Mungu aliwaambia hivi na hivi na hivi. Ni babandi uzosanga badutse n'amajambo bitwaza yuko Imana yababwiye ukuntu. Bake wengi ndio unakuta wengi wanajifanya kuwa manabii, benshi bigira abavugishwa, na hapo hawataki kusoma neno la Kristo ambalo tunalosoma ndani ya Biblia. Wanataka watumie maneno yao, maana chakula chao hawataki chakula
chakula cha kweli cha Kristo. Rero bashaka gusoma amajambo ya Kristo yatugenya ariko bashaka bigenera amajambo yabo. Sasa kwa hiyo ila wanataka waitwe wa Kristo. Ariko bashaka kuitwa ngo ba Kristo. Ila sisi kama kanisa la Kristo tunafaa tule chakula cha Kristo na ndio neno lake. Ila tunalosoma ndani ya Biblia. Leo twege nk'ishengero rya Kristo bidusaba yuko dufungura indya za Kristo kandi ni ijambo ryayo. Na hivyo siku ya nne tulikuwa hapa tuliyasoma hayo yote, tunaona kwamba chakula cha Kristo ni neno lake. Umunsi wa kane ayo majambo yose twayasomye tubona yuko indya za Kristo ari ijambo ryayo. Sasa kanisa inafaa sisi tuhitaji neno la Kristo ndio chakula chetu, yaani neno la Mungu. Lero ijambo rya Kristo nizo ndya zacu bidusaba yuko buri munsi tuzikenera. Sasa ndivyo wengi watu walivyo sasa. Benshi uko niko wameza. Hayo makanisa ambayo wanajilisha maneno yao si ya Kristo, hao ndio mifano ya wale wanawake wanataka waitwe kwa jina la mume huo, ila hawataki chakula chao, watajilisha wenyewe na mavazi yake. Lero aya mashengero ameze gutyo nagara amashengero ya Kristo abo bagereranywa n'abigeme bashaka kwitirirwa izina rya Kristo kandi bakeneye kwiyambika bo ubwiyo badashaka indya za Kristo. Na hivyo ndani ya kila kanisa moja unakuta kuna Wakristo ambao wako na nia hiyo, wanapenda waitwe Kristo wa kanisa fulani, ila hapendi neno la Kristo, hataki limbadilishe, anataka endelee katika uchawi wake na mkao wake na vitu vinginevyo, ila aitwe Kristo. Lero ishengero ryose hariho abakristo bameze gutyo bashaka kwitirirwa izina rya Kristo, mugabo badashaka guhinduka bagaguma muri bya nyene. Maana hawataki neno la Kristo, badakenera ijambo rya Kristo, wana maneno yao mengine, wao wakisanya majambo yao. Sasa unajua yule mzee anasema waliambia yule mwanaume tutajivika sisi wenyewe. Mwaje mdogo waje mdogo wakingo tuzokwiyandika imuzu zacu. Sasa kwa hiyo tuangalie ni mavazi gani ambayo yanahitajika. Tunaona hizi nyambaro zikenewe. Sasa kwamba na ndivyo vilivyo hata makanisa ya leo. Leo mwenyewe vimeze no mashengero ya kino gihe. Hawataki wavae kama jinsi Kristo anavyotaka. Ni ashaka kwamba huko Kristo wanataka wavae mavazi yao wenyewe. Wao washaka kwiyandika imuzu zao. Mfano wale wanawake wanaambia tutajivika sisi wenyewe. Akawe kuri bajabigeme basho bikuvuga ngo tuzokwiyandika twege ubwacu. Na hao makanisa hayapati utaratibu wa mavazi ya Kristo huyo, wanasema wanajivika wao wenyewe Kristo anavyotaka. Ni ukuvuga amashengero adashobora gukurikiza urutonde rwa Kristo, bavuga nk'uko babigeme bashobora kuvuga. Tuzungumze juu ya kitu mavazi sasa. Reka tuvugane kuvyerekeye ivyambarwa. Mavazi ni nini? Ivyambarwa ni biki? Neno mavazi lina maana ya kitu chenye kuvaliwa. Ijambo impuzu rifise isobanuro y'ikintu cyambara. Sasa kwamba ni kitu ambacho watu wanavaa kama hivi unavyoona. Ni ikintu nyine umuntu ashobora kwambara nk'uko mutubona ngaho. Wakati mwingine vazi ni utambulisho kuwa mtu huyu ni nani. Ikindi gihe ivyambarwa ni umwitondoro uko umuntu ameze. Sema kwamba vazi unalovaa linaweza kutambulisha wewe ni nani na kazi yako ni kazi gani. Imyambaro ushobora kwambara irashobora kwidondora kugira uriho akazikora n'icuri na kazi yako unayofanya katika maisha yako n'igikorwa ukora mu buzima bwawe. Mavazi unayovaa yanaweza kutambulisha wewe ni askari jeshi. Ivyambarwa wambaye bishobora kwidondora yuko umusirikare. Maana mtu anavaa nguo ya jeshi, tunapomwona hatuwezi kuuliza wewe ni jeshi. Moja kwa moja vazi lake linamtambulisha kwamba huyu ni jeshi. Leo umuntu yambaye imyambaro y'isirikare yo kumubonye dushobora kumubaza wari kuko yo kumubonye tutatumenya yuko ari umusirikare. Na ikiwa ni polisi, kwa sababu ya vazi analovaa
ninamtambulisha kwamba yeye ni askari polisi cyane ya polisi nawe nyene bigaragaza ariko ari umupolisi bivanye n'imyambaro yambaye. Na kuna mwingine ambaye tukimwona tunaona huyu ni daktari akitambulishwa na vazi ambalo analovaa. Rero n'undi umugore cyo kumenya yuko ari umuganga kubera ko umwambaro yambaye umuranga. Na kuna mwingine anaanza kapita sema huyu ni wakili ingawa kwa sababu ya vazi analovaa. N'undi tumuresha kuvuga ati uyu ni umucamanza kubera ko imyambaro yambaye. Kuna wengine ambao tunakutana nao hapo kwenye barabara ama kwenye marebisi, wanaona huyu ni mtumishi wa banki fulani. Hariho n'abandi turanga ku barabara tukaca tumenya n'ingoga yuko ari umukozi w'ibanki kanaka. Maana hatutamuuliza kwa sababu hiyo nguo inamtambulisha yeye ni nani na anafanya kazi gani. Rero dushobora kumubaza kubera ko umwambaro uramuranga uwariwe igikorwa akora. Na kuna wengine hapo barabara, kuna mara tunaona watoto wa vijana, sasa hawa ni wanafunzi. Hariho n'abandi ugwaruka kubona ubwo nyine tukaca tumenya yuko ari abanyeshuri. Unajua kwa ni mwanafunzi kwa sababu ya vazi analovaa, sema huyu ni mwanafunzi wa itabisema fulani au itabisema fulani kwa sababu ya vazi ambalo analovaa. Rero ibyo biratumenyesha yuko ari umunyeshuri w'ikigo kanaka kubera ko umwambaro yambaye umuranga. Na mara tunaona huyu anasoma sekondari, huyu anasoma somo la msingi. Tunashobora kandi kumenya yuko yiga muri secondaire cyangwa yiga muri primaire. Maana inatokana na mavazi anayovaa. Ibyo byose bivana n'imyambaro yambaye. Na kuna mavazi mengine mtu akivaa moja kwa moja bila kumuuliza ndio huyu ni kahaba. Hari n'izindi nyambaro umuntu yashoboye kwambara zimwe na rimwe tumurebe tuca tumenya yuko ari maraya. Maana inafahamisha na kazi ambayo anayofanya. Hizo leo tunatwereka igikorwa akora. Pamoja na mambo mengine. Kama jinsi ilivyo katika ulimwengu wawili ndivyo vilivyo katika ulimwengu wa roho. Kuvuga mwisi y'imwero no mwisi y'umubiri niko nyine bimeze. Kama jinsi tunavyoona katika ulimwengu huu waba duniani, tunavyoona kwa watu wa kawaida, kila mtu yote. Nuko tubibona muri isi garagara, iyi si nyine tubonesha amaso. Watu wanatambulishwa na mavazi wao wana kwa jina mavazi ambao wamevaa. Abamenyekanishwa bivanye n'ibyambarwa bambara. Na kujua kazi gani ambayo wanafanya. Tukamenya n'ibikorwa bakora. Ndivyo katika ulimwengu wa kiroho ndivyo mambo yalivyo na yalivyo kama hivyo. Leo mwisi mwenu uko ni ibintu bimeze. Na katika ulimwengu wa roho kuna mavazi ya kiroho. Leo mwisi mwenu namo ibyambarwa byo mu buryo bw'imyenda. Ndani kuna mavazi ambayo Wakristo wa kweli wa kiroho, kuna mavazi yao ya kiroho wanastahili kuvaa. Leo muri yo si mwenu hano ibyambarwa bijanye n'Abakristo b'ukuri bo mu mwenu bakwiye kwambara. Ambao watu wanapokuona leo y'abantu bakubone wanakuchukulia jinsi vazi lako lilivyo. Wao bakufata nk'uko ibyambarwa byawe bimeze. Nitawafahamisha kwamba huyu wa kiroho, huyu wa kimwili. Ivyo rero bizotuma bashobora kugutandukanya yuko uri mu buryo bw'imhemu canke uri mu buryo bw'umubiri. Sasa kibibilia kuna aina mbili za mavazi. Rero muri Bibiliya hariho ubwoko bubiri bw'ibyambarwa. Aina ya kwanza, ubwoko bwa mbere, kuna mavazi na mapambo ya kiroho yasiyoonekana. Hariho imyambarwa no gushaza bwo mu buryo bw'imhemu butagaragara. Na ya pili, kuna mavazi na mapambo ya kimwili yanayoonekana. Hariho n'izindi myambarwa no gushaza bwo mu buryo bw'umubiri bugaragara bushobora kubonesha amaso. Sisi kama Wakristo tunastahili kufahamu vitu kama hivi. Leo Abakristo tunakwiye kumenya ibintu nk'ibyo. Hatustahili kufuata kama wajinga bila kufahamu tunafuata nini, tunaenda wapi. Hiyo ndio tunaenda vibaya katika ulimwengu huu. Leo bidusaba yuko dukurikirana n'ubwenge, ntidukurikirane nk'abantu badafise ubwenge batazi wako baraja. Kwa sababu tunaona Wakristo wengi
wanafuata tu. Kubera ko tubona abandi ba Kristo baguma bakurikira. Hata upepo ukipita tu nao wanafuata bila. Iyo yarahuta uhutira niyo bakurikira. Hawajui upepo gani ambao wanafuata. Ni basi umuyaga wao bakurikira. Sasa kwamba neno la Mungu lipo liweze kutusomesha vizuri na liweze kutuelekeza vizuri, tusifuate upepo wowote. Ijambo ry'Imana rirahari kubwacu kugira ngo riturongore neza ritujanywe n'imiyaga. Tunastahili kujua jinsi Mkristo wa kiroho anastahili kujipamba mapambo na mavazi ya kiroho. Tukwiye kumenya umukristo w'uburyo bw'imwemu, imuzu no gushaza akwiye gushazisha. Na tunastahili kujua mavazi na mapambo ya kimwili, mavazi yanayoonekana ni mavazi gani. Kandi tukwiye kumenya imyambaro no gushaza bwo mu buryo bw'umubiri dushobora kubonesha amaso. Hii ni muda wa mafundisho kama nisivyowaeleza. Leo umwana w'inyigisho nk'uko wagagiye, mafundisho yaweza kukuza kiroho na kusaidia katika safari yako. Inyigisho zishobora gutuma ukura mu buryo bw'imwemu bikagufasha no mu rugendo rwo kuja mu ijuru. Yote haya yanaelekea wewe ambaye unaitwa kwamba umeokoka. Ikibirenge cya byose bino byega buri Mukristo wese yitwa ko yakijijwe. Sababu hatutaona hizo aina mbili za mavazi. Leo tunaweza kuona kuna rugero rw'ibyambarwa. Biblia itakufahamisha. Ijambo ry'Imana linaweza kubitubwira neza. Na ukifahamu hayo uyafuate kwa sababu Mungu anasema. Leo tuwataye wabino ubikurikize kuko Imana nivuga. Kweli yote hakuna kweli nyingine. Basi kwa kuri na kundi kuri. Tutakapofahamu aina hizi mbili za mavazi, nitwamenya mu buryo bubiri bw'ibyambarwa pamoja na mapambo no gushaza, ndipo Mkristo wa kiroho, niyo umukristo mu buryo bw'imwemu, Kristo aliyekomaa atajua mavazi na mapambo yanayomfaa yeye ni yapi. Umukristo yamaze gukura azomenya ibyambarwa no gushaza bimukwiriye. Hiyo tunastahili kuyafahamu. Ivyo byose rero dukwiye kubimenya. Valia vitu ovyo kana kwamba hatujui sisi ni wanani. Nidukwiye kujyanwa n'ibintu uko nyene tutazi abo turibo. Sasa tuone Mungu anataka tuvae sisi au tujipambaje kama Wakristo wa kweli. Reka rero turabire hamwe ingene Imana ishaka, ingene dushobora gushaza cyane uko dukwiye kwambara nk'Abakristo b'ukuri ambao wanahitaji kumpendeza Mungu, bakeneye gushimisha Imana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tuko pamoja. Uri kumwe? Naomba ukweli ufungue masikio usikilize. Reka rero utege ugutwi kwawe umvirize. Ni imani kwamba utapata msaada. Ndazi ndizera neza yuko uzagufashwa. Sababu vitu hivi vinawasumbua watu wengi sana. Kubera ko bino bintu biragora abantu benshi. Biblia inataka kutuonyesha sasa. Biblia leo igomba kubitweza. Kwamba tunapofungua waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo. Leo tuguruye mu gitabo cha Timotheo wa mbere, Maana sura yake ya pili. igice cha kabiri. Maana tunapofungua sura yake ya pili, tuguruye igice cha kabiri, basi mstari wake wa 9 umurongo w'icenda hadi 10. Gushika ku murongo w'icumi. Naomba ufungue Biblia yako. Ugurura Biblia yawe. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo. Timotheo wa mbere igice cha kabiri umurongo w'icenda kugeza umurongo w'icumi. Imani kwamba umeshafika pale. Ndizera neza ko amaze kuhashika. Haki hiyo itasaidia sana. Rero binaza kugufasha cyane. Twende pamoja. Reka tujane hamwe. Sasa tunasoma hivi. Mu Kiswahili uko wasoma, vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, si kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. turasoma Kirundi kandi n'abagore nyene ndagomba ko bambara imyambaro biberanye
bagendane isoni badahunga kandi badashazisha gutsiba umushatsi canke izahabu canke maragarita canke impuzu z'igiciro kinini, ariko bashazishe ibikorwa by'ingeso nziza nk'uko bikwiye abagore bavuga yuko yubaha Imana. Nina imani ikiwa ukifuata vizuri na Biblia yako inasema hivyo. Bizera niba wakurikiranye neza na Biblia yawe ivuga nk'uko nyene. Biblia haikatazi wanawake kujipamba. Biblia ntibuza abigeme gutsiba cyangwa gushaza. Wake haikatazi kabisa. Ntabwo ibabuza gushaza. Ndio maana nasema hivi. Nicho gituma hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujisitiri. Biblia inakubali kwa mwanamke anastahili kujipamba ila kwa mavazi ya kujisitiri. Nuko Biblia ivuga yuko abagore bambaye imyambaro biberanye. Nukuvuga yuko Biblia iremeranya yuko buri mugore wese cyangwa umwigeme akwiye kwambara imyambaro biberanye. Make ajipambe. Haikatazi kujipamba. Gushaza ntibibuza. Haikatazi kuvaa nguo. Ntibibuza kwambara nguo. Ila pamoja na adabu nzuri. Hamwe n'isoni. Bagendane isoni cyangwa bagire indero kwambara. Sasa kwamba na hiyo adabu nzuri na yenyewe ni pambo ambalo mwanamke anastahili kuvaa. Na yenyewe ni pambo. Kugendana isoni nacho nyene ni cyambara cyangwa gushaza umukobwa akwiye kugendana. Na moyo wa kiasi, kuwa na moyo wa kiasi, hiyo ni pambo ambalo Mungu anataka uvae. Kudahugumba naho nyene n'ugushaza Imana ikeneye. Sasa kwamba kuna kitu nakataza. Hari ikintu ibuza. Ndio watu hawataki kufuata kile ambacho Biblia inasema. Nabo abantu badakeneye gukurikiza ijambo ry'Imana rikubwira. Wake wanataka kuleta tafsiri zingine za kutaka kuunga mkono mahitaji yao. Kenshi usanga bakeneye kubisobanura mu bundi buryo bwo kwiyorohereza. Ila nende Biblia yako. Mugabo muri Biblia burimo. Biblia kwa mimi ni nani? Biblia mfise. Nasema si kwa kusuka kujipamba, si kwa kusuka nywele. Biblia dufise n'abantu kandi badashazisha gutsiba umushatsi. Wala kwa dhahabu na lukuku. Canke izahabu canke imargarita. Wala kwa nguo za thamani. Canke impuzu z'agaciro. Kwamba hiyo inakatazwa. Ivyo rero birabujijwe buri muntu wese. Biblia unasikia lugha ambayo itumia ni ya kukataza. Kandi wasoma iyo Biblia yao uza gusanga imvugo bariko barakoresha ari imvugo yo kukubuza. Ila wajipambe kwa mapambo gani? Mugabo bashazishe umuzie nyambara. Sema kumi. Murongo 10. Bali kwa matendo mema. Ariko bashazishe ibikorwa by'ingeso nziza. Matendo mema ni mavazi ambayo Kristo anastahili kuvaa. Nukuvuga ibikorwa cyangwa ingeso nziza ni izo nyambaro Kristo akwiye kwambara. Baki watu wakikuona wakuone ndani vazi linaitwa matendo mema. Abantu bakubone muri wowe babone imyambaro ijanye n'ingeso nziza. Kama ilivyo kama iwapasavyo wanawake wanaokiri uchaji wa Mungu. Nuko bikwiye abagore bavuga yuko bubaha Imana. Wanawake ambao wanasema kwamba wanaheshimu Mungu. Abagore bavuga yuko bubaha Imana, wanasema kwamba mavazi yao ambao wanaweka mbele ni matendo mema. Imyambarire yabo bashira imbere ni ingeso zabo nziza. Watu wakimwona wanamwona amevaa vazi linaitwa matendo mema. Abantu bamubonye babona yuko yambaye imyambaro y'ingeso nziza. Sasa leo Wakristo wa siku hizi, Abakristo wa kino gihe rero, kile ambacho vile vazi ambalo Mungu anakataza ndio ambao wanaweka mbele. Leo imyambaro Imana ibuza niyo bashira imbere. Vile vazi ambalo Mungu anataka anapenda wavae ndio ambao hawataki kuliona, hawataki na kulivaa. Imyambaro Imana ishima ko wambara, izo myambaro nta nizo bakeneye kubona. Ndio wale ambao wanasema tunaomba tuitwe kwa jina lako ila tutajinisha
na tutajiviki. Na maana kwamba hawapendi chakula na mavazi ya muda huo. Wanataka tu waitwe kwa jina la mume. Bameze nk'abagore bavuga ati dukeneye kwitirirwa izina ryawe, tuzokwiyambika impuzu zacu. Urumva ntibakeneye yuko barongorwa n'Imana. Bameze nk'abo bagore basaba ujya mugabo. Gusa kwamba ila wao wanataka waitwe wa Kristo. Mugabo wao bakeneye kwitwa wa Kristo. Mungu anawaambia ni vizuri, kisha anawaambia mvae matendo mema. Ijambo ry'Imana riravuga mwambare ingeso nziza na mvae mavazi ya kujisitiri, kandi mwambare imyambaro biberana, tena mvae na adabu nzuri, kandi mugendane isoni, na mvae moyo wa kiasi, kandi mugende mudahugurwa. Wanataka vile ambavyo Mungu anawakataza juu ambavyo wanaweka mbele, hawataki vya Mungu, wanataka vyao wenyewe, ila wanamtaka Mungu waitwe kwa jina lake, ila hawataki mambo yake. Nukuvuga Imana ibabuza nibyo baca bambara, ariko bashaka yuko bitirirwa izina rya Kristo. Na mnajua kama ndivyo mambo yalivyo siku hizi. Turazi ko ibintu bimeze gutyo mu gihe wachungaji hawataki kuambia watu kweli, kandi n'abarongozi ugasanga ntibashaka kubwiza Abakristo ukuri. Tusome mstari mwingine. Reka tusome undi murongo ndani ya waraka wa kwanza wa Petro, kitabu cha mbere cha Petro sura yake ya 3 igice cha 3 mstari wake wa 3 umurongo wa 3 hadi 5 kugeza ku murongo wa 5. Make waraka wa kwanza wa Petro, Petro wa mbere sura yake ya 3 igice cha 3 mstari wake wa 3 hadi 5, murongo wa 3 kugeza kuri 5. Tunaenda kupitia mapambo na mavazi. Tugiye mu bintu byo gushaza hamwe n'ibyambaro. Kuna utaratibu ambao Mungu ameweka kwa ajili ya Wakristo, jinsi wanastahili kufanana wakiwa katika dunia hii. Kuvuga urutonde Imana yashize mu Bakristo uko bakwiye gusa mu gihe bari muri nose. Ni lazima ufuate. Rero niba warakijije by'ukuri ni ngombwa ubikurikize. Ni lazima tufuate utaratibu. Jewe nawe ni ngombwa dukurikize uru rutonde. Kama sivyo tutakuwa hatuko Wakristo. Rero niba tamuko twebwe ntituzoba Abakristo by'ukuri. Wakristo wa jina tu. Tuzoba Abakristo bizina. Sasa tuitwe kwa jina la Kristo tu. Dushaka kwitirirwa izina rya Kristo njaba kwa Kristo. Kandi tutari Abakristo by'ukuri. Na imani kwamba ushafungua sehemu hiyo. Ndizera neza ko muzikungurura. Basi tufuatane vizuri ili tusiruke neno au tusome neno ambalo haliandikwi neno. Dukurikirane neza kugira ngo ntidusimbe ijambo cyangwa ngo dusome ijambo ritanditswe muri Bibiliya. Wasoma nasema hivi, kujipamba kwenu usiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nani ni watoto wake mfanyao mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Turasoma ugushaza kwayo ni kube ko kurukoba ko kutsiba umushatsi cyane ko kwambara izahabu cyane ko kwambara impuzu nziza, ariko kube uko umuntu arishijwe umutima ugushaza kudashira, niko umutima w'ubugwaneza utekereje, niko kw'igiciro kinini imbere y'Imana, niko abagore bera bizigira Imana bashaza kera
bagahagurukira abagabo babo. Okay. Okay, sasa huyu mstari ambao tunaweza kusoma ndani yake. Leo ndio tunataka kusoma. Nasema kujipamba kwenu, Ugushaza kwanyu kusiwe kujipamba kwa nje. ni kube kuko kurukora. Wakristo wa kweli, Abakristo b'ukuri ingawa tunavaa mavazi nao kwambara ibyambaro, ila tusiweke moyo sana ntidushire umutima cyane kushughulikia sana mapambo ya nje, kwitwararika impuzu zo hanze. make mapambo ya nje Ugushaza kwa nje. ugushaza Na Biblia inajaribu kuonyesha vitu hivi ambavyo hatusemi kutia ndani moyo sana, na ndivyo vinavyovuta watu wengi wanatoka karibu ya Mungu kwa sababu ya mambo haya. rero Bibiliya igerageza kutwereka bino bintu byo gushaza kubera ko aribyo bintu bikwega abantu bakava mu nga Kristo. Inasema yani hiyo ambayo nakatazwa, yani kusuka nywele, Ibibujijwe gutsira umushatsi na kujitia dhahabu, kwambara zahabu na kuvalia mavazi. no kwambara impuzu nziza. Kuna mavazi mengine ambao hatustahili kuvaa. Hariyo izindi mpuzu twebwe ubwacu tudakwiye kwambara. Kwa kwamba mstari huu kama hii Mirongo nk'iyi na ni jambo ni Biblia, n'ahari Bibiliya, kuna wachungaji hawawezi kusubutu kuisoma na wakitumia vinywa vyao, hawawezi. hariyo abayobozi bamwe bamwe badashobora kuyisoma bakoresheje akamata. Baadhi wanaona ni aibu kuisoma mbele ya watu. Nabona yuko ari igiterasoni kuyisomera imbere y'abantu, Jambo ni neno la Mungu kandi ari ijambo ry'Imana kulingana na matakwa yao ama vitu ambavyo wanavyohitaji. bivanye n'ubugombe bwabo. Sasa kuna mavazi ambayo Mungu anaonyesha kwamba tunastahili kuvaa sisi. Rero hari ibyambarwa Imana yerekana twebwe abakristo dukwiye kwambara, Kushughulikia sana. dukwiye kwitwararika cyane. Yaani sio kwamba bali kuwe utu wa moyoni usioonekana. Kube k'umuntu ahishijwe mu mutima, Hilo ni vazi hilo. icyo ni icyambarwa cyawe. Katika mapambo yasiyoharibika. Ugushaza kudashira. Maana hiyo ni vazi isiyoharibika. Hiyo mavazi ya nje yanachakaa, yanaisha, tunanunua mengine au vitu na umejipamba asubuhi, jioni vinatoka na mche mingine. Ile mapambo ambayo tunahitaji ni mapambo yasiyoharibika. Ni ukuvuga izi mpuzu twambara zigaragara mu buryo bw'amaso tubonesha, arashira arahera umurango mu ijoro tukabura ibindi, ariko impuzu Imana ishaka ko twambara no gushaza kudashira, Yaani roho ya upole na utulivu, ni ukuvuga umutima wishijwe wigwa neza, iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu, kandi ni kwa gaciro kinini imbere y'Imana. maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani. Kandi uko niko abagore bera bizigira Imana bashaza kera. Angalia kitu ambacho Mungu anafanya hapa, Yakima bikoze ngaho ili tuweze kuenenda kama jinsi anavyotaka. kugira ngo tugende nk'uko agomba. Anatuonyesha watu ambao tunastahili kuchukulia kwa mfano, Atwereka abantu dukwiye kwigiramo akarorero, sio watu wa kisasa. nagara abantu b'ubu Anaturudisha kule zamani huko, adusubije kera, wale wanawake jinsi walivyotembea na Mungu mpaka Mungu akafunika pamoja nao. kuvuga bajya abagore bagendana n'Imana kugeza aho Imana inezerwa. Wanasema kwamba Mungu anaturudisha kule zamani huko. Rero Imana itugiye ngo dusuraye kandi cyane muri Paris. Ila watu wa siku hizi, Mugabo abantu bakino gihe, wasichana wa siku hizi, abigeme bakino gihe, na watu wote na wanaume wa siku hizi, n'abagabo bakino gihe, huwezi kumwambia umuoneshe kule nyuma, hapana. ntushobora kumubwira ngo aterere amaso asubize amaso Hapo kule zamani, cyane hariya muri Paris anakwambia tunaenda na wakati. bakubwira ngo tujyana n'ibihe. Ila Mungu kusoma neno la Biblia, Ariko usomye muri Bibiliya kusoma mistari miwili, kandi usomye n'imirongo, Mungu anakwambia hivi, Imana ikubwira ngo kuenenda vizuri kama jinsi ninavyotaka. niba ugomba kugenda nk'uko ngomba, Kama unataka twende pamoja, niba ushaka ko tugendana, nenda uulize watu wa zamani. genda ubaze basore
kera aje kufuatana na mambo ya siku hizi. Ashaka ko tugendana na n'ibintu byatuwe. Biblia inasema tusiendane kama ulimwengu ulivyo hivi sasa. Kandi ijambo hilo linatuambia nitugende nk'uko isi ya kino gihe igenda. Tusifuate mambo ya siku hizi. Kandi ni kwifatanya twishushanya na kino tuangalie huko zamani. Ariko turaho kandi. Shetani anasema tufuatane na muda huu. Ariko Satani anakingo tujane n'ikino kinabya kino gihe. Ni ajabu sana. Biratangaje rwose. Bali ni Mungu ndiye anasema hivyo. Imana rero nivuga anaturudisha kule zamani. Adusubiza haya muri kanisa. Tuweze kuenenda pamoja naye vizuri. Kugira ngo tugendane nawe neza. Na hao waliomtumaini Mungu hao wanawake, abantu bizigira Imana na kuwatii waume zao. Kandi bakagurukira abagabo babo. Mwanamke kumtii mumewe. Umugore kugambukira cyangwa kubaha umugabo. Maana hilo ni vazi ambalo linamfaa na kumpendeza kuliko hayo mambo mengine ambayo wako wanajipaka paka ya nje. Kubaha umugabo wawe iyo ni impuzu igukwiriye kandi ukwiye gushazisha gusumba ko gushaza kugaragara ko hanze. Na ndio wanawake ambao wanajipamba sana vitu vingi sana katika mwili yao. Abandi bagore bashazisha umubiri wao akarenzo ili wamfurahishe mumewe, kugira ngo wanezereze umugabo, ila tabia zake hampendezi, hamtii mumewe, ariko mugeso ziwe ntabwo ashobora kugambukira umugabo, habiwezi kumfaa chochote. Ivyo byose na kimwe byo mugirira kwa nayo kumfaa mwanaume kumtii. Ikibereye umugabo uko umugabo ukira maana ile ni pambo nzuri na kupendeza kuliko hayo yote makorokoro ambayo anajiweka kwa njia ya kutaka kumshtua kwa mwili. Kuvuga uko gushaza kubereye umugabo gusumba ibyo bintu byose mushobora kwisiga. Tena Mungu akaturudisha tena kule kwa Sara mke wa Ibrahimu. Imana yongera kwandi kudusubiza haya kwa Sara umugore wa Ibrahimu. Angalia jinsi alivyokuwa mtiifu. Bikakurangira sho kumugambukira. Na hivyo Biblia inasema tuangalie jinsi alivyokuwa. Biblia inatugira ngo tuhapo yaanze. Kuna miaka ngapi ilishapita tangu kutoka kwa Sara mpaka huko? Mbega hizo miaka ingapi kutoka kwa Sara? Maelfu ya miaka. Kuvuga ni hapi anachiye miaka ibihumbi. Ni kwamba ila Mungu anaturudisha kule. Hadi Imana itulizi nyuma. Kwa hiyo tunasema kwamba ile maneno mistari ambayo tumesoma kutuonyesha mapambo ambayo tunafaa kuvaa sisi wa Kristo na yale ambao hatufai kuvaa. Iyo ni mirongo twashoboye gusoma itugaragariza imyambaro cyane gushaza tuga Kristo dukwiye kwambara gushazisha n'ibyo tudakwiye gushazisha. Funzo hili litaendelea hata tukisimamishia hapo. Rero izi nyigisho zizobandanya ariko reka tuhagarike ila ile tukipata muda tena mwingine nitwaroga undi mwanya Biblia itatuonyesha. Biblia izotwereka ya kwamba tangu zamani kuva kera Mungu hajawahi kutembea, Imana ntabwo yigeze kugenda na kupendezwa na watu wenye kujitia mapambo kwenye miili yao, cyane gushimishwa n'abantu bashoboye gushazisha imibiri yao. Hapo tunaweza kushangaa. Aho rero urashobora gutangara. Huyu mzee anasema mambo gani? Huyu mtamaika kugira. Ile kitu nakwambia ni kweli. Hadi kisha nakubwira ni kweli. Ukipata muda mwingine, nitwara kandi kandi na kuandika uje. Anakutumira zoze. Biblia itatuonyesha. Biblia izotwereka. Tangu zamani kuva kera Mungu hajawahi kutembea, Imana yigeze kugendana na kupendezwa cyane gushimishwa na watu wenye kujitia vitu vya mapambo kwenye miili yao, n'abantu bagiye barimunyora mu mibiri yao na kujiweka vitu kwenye miili yao, cyane bagende barashira ibintu mu mibiri yao. Mungu hakuwahi kutembea na watu hao. Imana yigeze igendana nabo bantu. Kama unataka kujua ukweli huo, niba ushaka kumenya ukuri, karibu kaze Jumapili ijayo tutaendelea. Kwa Mungu uza tuzobandana. Na utashangaa. Bantu uzotangara. Wengi wataki kusoma Biblia. Wengi wataki kusoma Biblia. Wataki kusoma Biblia kutajua mapenzi ya Mungu. Mugihe udashaka kusoma Biblia usije umenya urukundo rw'Imana. Mungu aliangamiza kwa sababu ya hayo mambo yote. Imana yayica
kwigisha kubera izo myambaro cyangwa ubushaza. Utashangaa wewe. Kandi nawe urashobora gutangara. Tena ikiwa wewe wa kiroho, Leta uwo mu buryo bw'impeho utapata nafasi ya kutubu kabisa. uzobona kazi ko kwakura. Mungu hajawahi kutembea na kupendezwa na watu wenye kujitia mapambo kwenye miili yao. Imana ntiyigeze igendana cyangwa ngo ishimishwe n'abantu bagiye barashazisha ibyaha Na kujiweka vitu vingi vya kutaka kupendeza mambo ya nje. no kwishyira ibindi bintu mu mubiri byo kugaragaza nyine kuberwa. Mungu alitembea na watu Imana yagendanye n'abantu ambao walivaa mavazi ya kiroho. bambaye impuzu zo mu buryo bw'impeho. Wake sehemu yayo tumeisoma hapa. Kandi twamaze gusoma igice kimwe. Na vazi kuu ilikuwa na matendo mema. Kandi inyambaro zikuru mu kugira ibikorwa by'ingeso nziza. Ile tutayaona mavazi. N'izindi mpuzu tuzogenda turaziraba. Na tunaona kuna mapambo mengi utakuta anavaa sheni, anavaa vikomo, anavaa mahereni, anavaa kila kitu. Sio? Hariho ibindi bintu byo gushaza ugasanga umuntu yambaye isheneti, amahereni n'ibindi bikomo. Ila utashangaa Biblia inatuambia sheneti ya Mkristo ni hii, mahereni ya Mkristo anastahili kuvaa ni haya, vikomo ambavyo anastahili kuvaa ni hivi. Rero uzotangara ijambo ry'Imana ritubwiye isheneti y'Umukristo akwiye kwambara ni iyi, ibikomo akwiye kwambara ni ibi, hamwe n'amahereni gutyo nyine. Sio hivi ambavyo unavyoweka mbele. Ntabwo ari ibyo nyine mushyira imbere. Na hereni za kiroho, Hariyo amahereni yo mu buryo bw'impeho, na sheneti za kiroho, hariyo amasheneti yo mu buryo bw'impeho na mambo mengine n'ibindi bintu vya kiroho byo mu buryo bw'impeho. ambayo Mungu anataka tuvae Izi Imana tugomba kwambara tumpendeze yeye. hanyuma dushimishe iyo Mana. Ila yeye hivyo ambavyo watu wanakimbilia sana. Ibyo rero abantu birukira cyane Bali si vya kumpendeza Mungu. ntabwo ari ibintu binezereza Imana, Ya kutaka kuwapendeza watu. ni ibyo kugomba kunezereza abana b'abantu. Ila Mungu anataka sisi tuishi maisha ya kumpendeza yeye. Ariko Imana igomba kutubaho ubuzima bwo Na kwinezereza. hivyo vya kutaka kujipendeza ndivyo watu ambao wanashughulikia na wanachukua pesa nyingi. Abantu rero bigatwara uburyo bwinshi ibyo bintu bene ibyo byo kwinezereza. Wakristo wakuta kabla hapa ambapo tukiruhusu kuiva kanisani. Abakristo rero ugasanga kubera ko tunabyemerewe ngaho ishengero Anazo nyumbani. arabifise muhira, Unaona watu nyingi pekee unazo nyumbani. turazi ko bamwe mu bintu bifise Biblia inakataza kuuza nyumbani. ivyo rero biba icyaha, turazi ko mubifise. Hata mkija kanisani hamtavaa. Mugenda mu ishengero tumwambara, Ila tunatokea kwenye sherehe fulani unaweka kila kitu. mugabo iyo hari urubanza kanaka byose murabishirako. Baadhi ya mafasi ambapo unakuta nyumbani ya hapa unaweka kila kitu. Rero turasaba biri kure ya hano byose murabyemerewe kubishirako. Vizuri kufuatana na Biblia. Ariko ni byiza tugende nk'uko Bibiliya ivuga, Uone Mungu anapenda nini kuzuri. turabe icyo Imana igomba mu buzima Na bwacu. wanaume kuna vitu ambavyo hawastahili wanavaa, hawastahili kuvaa mapema. N'abagabo kwenye hari ibintu mu bisanzwe tutemerewe kwambara. Tuende kwenye mstari wa Mungu mwenyewe. Tugende ku murongo w'Imana, Hapo ndipo tutapata faida na tutaona raha ya kuwa ndani ya Mungu. aho niho tuzohora inyungu kandi tuzobona umunezero wo kuba muri Kristo. Ndio nawatakia hicho kitu. Rero ndabifuriza mwese kino kintu. Maana hapa mtayapata mafundisho haya. Aha rero muzoyaronka bene izo nyigisho. Labda pengine huwezi kuyapata. Kumbura ahandi ushobora kuzironka, Ila wewe mwenyewe utaamua. ariko wowe ubwawe uzahitamo. Utapata haya Biblia Niba uzokurikiza Bibiliya au utapata haya za duniani. cyangwa uzokurikiza bino bintu Ila by'isi. hapa hatutaki kuficha, tutakwambia. Ariko hano tuzokunyegeza tuzokugeza ukuri, Ila mwenyewe utaamua. kandi ni wowe ubwawe uhitamo. Takia uamue vizuri. Kandi turakwifurize amahitamo meza Akufurahie wewe. kugira ngo Imana ikunezererwe. Mungu akubariki. Imana ibarezagire cyane. Amen.